Restaurant hlunghlai takmi le fapa duhnung tak a ngei i zeitik caan paoh ei nuam kho pengmi Lisa nih hin zei bantuk harsatnak ai thupmi dah a ngeih hnga? Zeiruang ko ah dah a cungah hi bantuk thil a tlun hnga tiin khua fakpi in an ruah cuahmah lioah thil khuaruahhar ngaimi le a ruah awk zong an rak theih lomi thil a rak um ai. Cucu zeidang si lem loin Lisa ziaza a rak si. Lisa hi khuaruahhar ngaiin pa a rak duhmi le a rak le taktakmi a si ti cu police te nih an theih tikah hi case chungah hin thil tampi ai thupmi le hlathlai ding tampi kan ngei ti cu fiang tein an theih colh ve. Hi nuthlawi nu Lisa hi lenglei a langhnak ahcun mifel le miṭha taktak a si pinah tlangval ngeih zong a zuam lo tiin an rak ruah lioah pa pakhat lawng hmanh a rak i za lomi nuthlawi le a rak si ai. Lungthin hnget in tlangval a kommi a si lo i taksa diriamhnak caah pa pathum hrawng cu a rak kemh hna ti cu police te nih an theih tikah an khuaruah a har ngaingai. Pa duh ngaingaimi le mile ngaingai si caah darling pakhat lawng hmanh ngei loin minung pathum bakte cu voikhat ah a darling le ca a rak i chiahmi nu rak si diam. Hi case ah hin hi a darling le pathum hi an i tel ve hrimhrim lai ti cu police te khuaruahnak a si. Nufel le nuteima zong a si i tlangval zong a ngei zuam huaha lo tiin an rak ruahmi Lisa cu an ruah lo ning tuk in a ziaza an van theih tikah an buaipi cuahmahmi an case cu har ngai in buaipi chinchin a hau lai i hi case chungah minung tampi ai tel khomi an si ti zong cu police te nih an ruahmi a si. Lisa tlangval pawl hna lak i mi pakhat Stephen timi cu police te nih a konglam an van hlat. Stephen hi kum 30 hrawngmi a si i pafel ngaimi zong a si tiin a thawngpang theih a si. Stephen hi an biakinn ah Bible class zong a la tawnmi a si pinah Bible chimtu zong a si tawn ti zong theih a si. Stephen hi Lisa restaurant ah ai din ve tawnmi pakhat a si caah restaurant in hin Lisa he ai theimi an si i an i duhnak zong hi restaurant in ai thawkmi a si. Stephen nih hin Lisa sining taktak a ziaza pawl a theih caah a thinhung i Lisa cungah thil ṭhalo a tuah i si hnga maw? Lisa te nufa cungah hin Stephen nih zei thil ṭhalo dah a tuah hnga? A thah hna i maw si hnga? Police te nih cun Stephen cu bia an hal ve colh i Stephen nih cun Lisa he kan i duhnak hi cutuk piin kan i biatak lem lo. Kan nu he kan i ṭhen lio ah khan ka lunglennak tal a ka hnem kho deuh hnga maw tiin Lisa he ka rak komhmi a si. Lisa zong nih cutuk pi cun a ka duhnak hi a lungthin a pe lem lo. Fak tuk in kan i duh lo. Cutuk pi in kan i kom lem lo. Nau a pawi hlan thla hnih hrawng ah khan pei kan i ṭhen diam cang cu tiin Lisa he an konglam cu police te cu a chimh hna. Lisa a tlau zan ah hin khoika dah na um tiin an hal i Stephen nih cun ka hawipa he ka motor chiahnak hmun ah rian kan ṭuanṭi tiin a leh hna. A motor chiahnak hmun le a innchung vialte cu police pawl a chekter hna nain zeihmanh Lisa te nufa he ai pehtlaimi thil an hmu lo. Cun Lisa inn ah Stephen DNA le Stephen van puh khawh deuhnak ding thil pawl cu zeihmanh an hmuh lo caah police te nih cun Stephen zong cu Lisa case chungin an phiat ve phot. Asile atu cu Lisa tlangval dang pakhat sinah an kal ve caan a za cang. Hi a tlangval a tangmi hi musician a si i a min ah Eddie tiin auhmi a si. Eddie he hin cun an i duhnak hi an i biatak ngai ti zong an theih i Lisa fapa Jayden he zong Eddie hi ai ngamhtlak ngaingaimi an si ti zong theih a si. Lisa nih tlangval dang sin i fa a pawimi hi Eddie nih a theih i a thinhun celh lo ah an nufa in a thah hna i maw si hnga? Asilole Lisa nih a pawimi fa hi amah Eddie fa hna rak si seh law Eddie hi musician hlawhtling ngaimi a si ve lo tikah Lisa nih hin a fapa upa Jayden bantukin keimah nih atu ka pawimi ka fa hi kai zohkhenh ko lai hei ti seh law Eddie lungfah cel lo ah Lisa te nufa cungah hin thil ṭhalo a tuah i maw si hnga? Cu zong cu a si khomi a si. Eddie cu an va fuh ve i Lisa he an karlak konglam thil pawl cu an hal tikah Eddie nih cun tihin a rak leh hna. Lisa nih tlangval dang he a ka kemh timi kai theih ka ah khan ka rak tuar tuk hringhran tiin i pheh lo tein police te cu a chimh hna. Asinain ṭha tein kan i ṭhen i kan karlak ah zei thil hmanh a um ti lo. A hua zong kan i hua lo. Lampi kan i ton caan hmanh ah a chawnh zong kan i chawn tuk ti lem lo tiin a rak leh hna. Cun Lisa te nufa tlaunak kongah a lung a fah tuk venak kong le a ngaih a chiatnak kong te hna cu a rak chimh hna. A umtu a hoiher le a biachim ning pawl an zoh tikah hi Eddie zong hi Lisa te nufa case ah hin ai tel lem ai lo tiin police te nih cun an zumh i hi a darling pa Eddie zong hi Lisa te nufa case in cun an van phiat ve phot rih ṭhan. Lisa nih a kemhmi padang pawl an van hlathlai ṭhan tikah ahohmanh an thei ti hna lo. Caan nih le liam thluahmah cang fawn. An mitlau kawlmi Lisa te nufa hi thi in maw an hmuh hna lai, nung in dah ti zong chim khawh a si ti lo. Daithlan awk kan ṭha ti lo ti cu police te detective te nih cun an i theih ve i thil a si kho ding ti an ruahmi vialte cu an si khawh tawk in an buaipi colh peng ko nain zei thil dang hmanh theih chapmi le hmuh chapmi an ngeih ti lo caah case an buaipi ning hi phundang deuh in idea thleng usih timi ruahnak an neih caah case an buaipi ning cu phundang deuh in an mer. Lisa nih hin a chawlehnak kong he pehtlai in buainak a rak ngei ziar hnga maw? Phaisa kong he pehtlai in a cungah a lungfakmi hna an um hnga maw? Dawr tuahmi an si tikah mi tampi he ai kommi le ai chawnmi an si caah cu a komhmi le a chawlehnak he pehtlai in pehtlaihnak a tuahmi pawl vialte hna cu police pawl nih an van komh hna tikah zeihmanh an theihchapmi le anih hi Lisa te nufa tlaunak kongah ai pehtlai ve men lai tiin va puh awk pakhat hmanh an hmu kho hrim hna lo. Caan sau ngai an buaipi cang nain evidence ṭha zeihmanh an hmuh khawh lo tikah Lisa te nufa kong cu buaipi khawh dawh dang an si ti lo. Ton dingmi vialte an ton dih cang hna. Hmunkip kaa kip ah an kal viar cang ko nain zeithil hmanh Lisa te nufa tlaunak kong he pehtlai in puh awk tlak pakhat hmanh an hmuh khawh ti lo tikah police te cu an lung a dong taktak. Cuti i Lisa te nufa case kong ah lungdong ngai in an um lioah Lisa hawi Holly nih cun caan sau taktak chim lo ding in a thuhmi bia Lisa hrimhrim zong nih chim lo ding bak in a timi bia cu police te sinah ka chim ah a ṭha ko hnga lo maw tiin khua a ruat i ka hawinu nan hmuh khawhnak ding a si phot ah tiin a rak chim duh lem lomi Lisa kong cu a chimh hna. Lisa nih a pawi cuahmahmi naute hi midang fa si loin Lisa tlangval hna lak i police te nih an rak fuh hmasat bikmi Stephen timi pa fa a si tiin Holly nih cun police te cu a chimh hna. Cu thil an van theih tikah police te cu an lau taktak i an khuaruahhar taktak. Ziah Stephen nih Lisa he cun kan i ṭhennak a sau tuk cang tiin pei a kan ti kha. Lisa a tlau zan ah cun ka hawipa he rian pei kan ṭuan cu tiin a kan leh fawn kha. Cu bantuk vialte an van tuak tikah an khuaruahhar taktak. Hi pa hi cu Lisa te nufa tlaunak kong ah ai tel lai lo tiin case sung zong in an hlawt cangmi le an kaltak cangmi Stephen tu cu zumh awk a tlak lo bikmi minung ah a van i chuah ṭhan ai. Asinain nangmah hi Lisa te nufa tlaunak kong ah nai tel ve hrimhrim lai tiin direct an va tlaih khawh colh a si fawn lo caah tlaih khawhnak dingin evidence ṭha an ngeih a hau. Lisa hawinu Holly nih hin cun Lisa te nufa cung i thil a tlungmi vialte ah hin mawhphurtu bik cu hi Stephen hi a si hrimhrim lai ti cu a zumh. Zeiruangah dah Lisa nih a pawimi naute i a pa hi aho sin hmanh ah chim duh loin a thuh peng ti ahcun a pawimi naute pa Stephen hi tlangval si loin patung nupi a ngei cangmi a rak si caah a si. Cu pawl kong zong cu Holly nih hin i sum lo police pawl sinah cu a chim dih cikcek. Eheu, hi case hi movie in pei chuah phu si hi, chuah hna usih, tiin police te nih an ti lo hmanh ah an lungthli tein cun an ruah ve men lai. Stephen nih hin Lisa nau a pawitermi kong hi an nu nih a theih sual lai ti a phan caah maw Lisa le a fapa cungah hin thil ṭhalo a tuah hnga? Asilole Stephen nupi nih Stephen le Lisa konglam a theih caah maw Stephen nupi nih hin Lisa te nufa cungah thil ṭhalo a tuah hnga? Thil a si khomi a tam tuk hoi cang. Hi pawl an theihtharmi thil pawl hi biatak tein buaipi an van timh bak ah khin ruahlo piin a biapi taktakmi phone call a rak lut ai. Cu phone call cu an buaipi cuahmahmi Lisa case he cun ai pehtlai taktak hoi. Lampi pakhat ah caan saupi motor a dir pengmi a um tiin police te cu an van chawnh hna. Rianrannak in an va kal hnawh i cu mawṭaw a dir pengmi cu midang mawṭaw si loin atu i an kawl cuahmahmi Lisa mawṭaw cu a rak si diam ai. Asinain Lisa te nufa mawṭaw cu an hmuh nain anmah minung cu khoika dah an um i zei bantuk thil dah an cungah a tlung timi cu an theih lo pinah zei nehnang hmanh hmuhmi an ngei lo. Asinain mawṭaw tawh hi mawṭaw a dirnak in tlawmpal ai hlatnak hmun ah khin an hei char. Hika zawn hmun i Lisa mawṭaw amah pi lawng a umnak a ruang le mawṭaw chung zongah siloin lamkam ah mawṭaw tawh an hei charmi pawl kong an van tuak tikah Lisa te nufa cu nungdam in hmuh khawh an i zum ti lo. An cungah thihnak a si lo hmanh ah thil ṭhalo taktak a tlung lai ti cu police te khuaruahnak a si. Cu lio ahcun ruahlopi in khin Lisa te nufa case he ai pehtlaimi thil mak taktak thawngthar an van theih ṭhan. Khuadang police officer pakhat David timi pa nih Lisa tlauzam February ni 19 zinglei pathum hrawng ah khan Highway 35 ah mizei a si ti theih lomi a angki le a bawngbi vawlei lawngte ai nelhmi mi pakhat a hmuhnak kong le ahodah na si zeidah na tuah tiin hal manh hlan ah rianrannak in a zaam diamnak kong cu thawng a van thanh hna. Cu zan i a hmuhmi pa cu zeihmanh hal manh loin zaam colh hmanh sehlaw a hmutu pa police officer motor chungah hin camera a chia i cu camera nih cun fiang tein a mui a rak record dih. A record mi video cu an van zoh tikah Lisa Darling le lak i a hmasa bik i police te nih an rak fuhmi Stephen timi pa kha a rak si ai. Khuaruahhar tak a si. Lisa tlau zan ah khan ka hawipa he pei rian kan ṭuan ko cu tiin a chimmi pawl he khan cun pakhat hmanh ai kaih ti lo. Lisa te nufa hi Stephen nih maw a tlaupi diam hna hnga asilole ahodah a si hnga? Police officer nih Stephen a hmuh zan hi Lisa te nufa tlau zan a si ve fawn tikah Lisa te tlaunak ah hin Stephen hi ai tel ve hrimhrim lai tiin mawhpuh khawh a si colh lai maw? Asilole thil dang ai thupmi hna a rak um ziar hnga maw? Hi thil an theih in hin Stephen nih a chimmi a rianṭuanṭi hawipa cu an auh i police te nih cun Lisa te nufa tlauzan ah khan khoika dah na um tiin an hal ve. Lisa tlauzan ah khan khoika hmanh ah ka kal lo, Stephen he pei rian kan ṭuanṭi ko cu tiin a hramthawk ahcun ai pheh len nain police te cu an thin a hang pah i motor chung i camera nih a record mi Stephen video cu an chuahpiak in zohter. Na lih chimh kan tim hlah. Stephen zong kan tlaih cang i thil sining vialte a kan chimh dih cang. Kan dawp khawh dih cang tiin Stephen hawipa cu police te nih an hlen tikah ehe tihin cun keimah zong pei kai tap cang lai hi tiin a theihmi thil vialte cu police te sinah cun a dihlak in a chim dih. Lisa a tlau zing ah khan Stephen cu Lisa te inn ah keimah nih ka va thlah i ka kir colh. Stephen le Lisa hi nau an pawinak kong he pehtlai in bia an i el i a donghnak ah cun an i sik caah atu bantukin Lisa te nufa cungah hin hi bantuk thil a tlunnak hi a si men lai tiin a zumhnak le ruahnak zong cu police te sinah Stephen hawipa nih cun a chim chih. Lisa tein Stephen ka va thlah ni ṭhiamṭhiam zanlei sang ah cun Stephen nih a van ka call i bawmh ka herh tiin a van ka chimh. Lamkam ah suahleng he rak dir law a rak ka hngak a ka ti i a tinak hmun ah cun ka hngah. Stephen cu ka hngahnak hmun ah cun a rak phan i zei chim lem loin ramtang ah a ka kalpi. Cu a ka kalpinak hmun ah cun Lisa le a fapa ruak cu a rak um. An ruak a chiahnak hmunhma ah a ka kalpi. Ruah lopiin an ruak ka hmuh tikah ka lau taktak. A nupi nih hin Lisa nau a pawitermi hi a theih sual lai ti a phan caah hi thil hi a tuahnak a si. Cucu Stephen zong nih a ka chimh ning a si, tiin Stephen hawipa nih cun police te sinah a chim. Cun Lisa te nufa thihnak ah hin zeihmanh kai tel ve lo. An ruak ka hmuh bak in Stephen cu ka kaltak colh. Zeitindah Stephen nih Lisa te nufa ruak hi a tuah ti zong ka theihpi lo, tiin Stephen hawipa nih cun a thil tonmi le a thil theihmi cu a dihlak in police te sinah a chim dih. Police te nih cun Stephen cu an auh colh ve i an thiam khawh chungin an dawp ve ṭhan nain Stephen nih cun a thiam khawh chungin ai pheh len ve. Lisa te nufa konglam a theih lonak kong le an konglam ah pehtlaihnak a ngeih lonak kong cu a thluak vialte a chuah i bia dawhdawh in a chim chih ve len. Sihmanhsehlaw motor chung i a ummi camera nih a record mi video cu fiang tein amah Stephen bak cu an van zohter tikah zeihmanh chim awk le i pheh awk ṭha ti loin thil sining vialte cu hitihin a chim. Lisa a tlau ti nang kawl hlan February ni 18 zan ah khan Lisa te inn ah cun ka va kal i nau a pawimi kong he pehtlai in i hmuhthiam lonak kan neih caah bia-elnak kan nei. Atu na pawi cuahmahmi naute hi keimah fa a si lo tiin ka ti tikah atu ka pawimi fa hi aho fa hmanh a si lo i nangmah fa hrimhrim a si tiin a ka leh. Cu lawng si lo, hi ka fa kong he pehtlai in a herhmi phaisa a si ah zeizong vialte ṭuanvo na lak lo ahcun nan nu sinah ka kal lai i nangmah le keimah tuanbia kan sining vialte hi ka chimh dih lai. Kan i duhnak kong he pehtlai in siseh, na fa ka pawinak kong he pehtlai in siseh ka chimh dih lai tiin a ka ti caah ka thinhun kha ka celh lo i Lisa cu a hngawng ah ka tlaih i ihkhun cungah ka nam. A hngawng tlaih buin Lisa cu sau deuh in ka nam caah ruah lo pin Lisa cu a nunnak a liam. Cuti Lisa a nunnak a liam ka hmuh tikah kei zong ka lau taktak. Cuti i Lisa cungah ka tuahmi thil cu a fapa Jayden nih an rak kan hmuh dih i kan pawngkam cun an rak kan zoh. Jayden nih hin hi thil a hmuhmi hi mi sinah a chim hrimhrim lai timi zumhnak ka neih caah Jayden zong cu a hmur le a ka ah ka kut in ka huh i a thi ve. Cuticun an nufa cun ruahlo piin ka thah sual hna. Lisa te nufa ruak cu ramtang ah ka kalpi i ka hawipa nih a rak putmi suahlek in ramtang ah cun an nufa ruak cu ka phum tiin Stephen nih a thil tonmi le a tuah sualmi thil cu police te sinah a chim. Cuticun Stephen nih cun Lisa te nufa cu keimah bak nih ka thah ko hna tiin ai phuang i a thahnak hna a ruang zong hi zeidang ruangah si loin amah hi nupi ngei cia a si ko nain Lisa he an i duh, an sualṭi. Sualṭi sawh lawng si loin nau tiang a pawiter caah a nupi nih theih sual lai ti phan in a sunglawi tukmi mi nunnak pathum cu a lak hna. Lisa, Lisa fapa, cu lawng hmanh si loin Lisa paw chung i naute ummi zong cu a thah chih tinak a si. Asinain caan tlawmpal a rauh hnuah sizung lei in result a chuak i DNA test i a langh ning ahcun Lisa nih a pawimi nau kha Stephen fa a rak si lo ti a si. Khuaruahhar taktak a si. Stephen nih hin a fa a si lomi kongah mi nunnak tiang a rak lak hna tinak a si. A poi taktak. Stephen cu Lisa Underwood le Jayden Underwood a thah hna ruangah a thih hlan lo chung thongtla dingin a konglam an ceih i biakhiahnak an tuah. Cun a hawipa zong kum hra chung thongtla ve dingin a konglam an ceihpiak. Video ka siammi tete na rak ka ngaihpiakmi le na ka share-piak tawnmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hmailei zongah hi nak ṭha ṭha video siam ding timhlamhnak ka ngeih caah na rak ka ngaihpiak pengnak lai kan sawm fawn. Cun thazaang na ka pek ve nak ding caah hi ka page Sumael SHT Cinzah hi like rak ka pek piak law follow zong rak ka tuah piak ve. Culawng si loin hi ka video tete hi YouTube lei ah upload kai tim ve caah YouTube lei zong ah khan si khawh ahcun subscribe rak ka tuah piak ve ti kha kan sawm. Hi video hi zoh nuam sawsawh si loin na nun ah cawnpiaktu thil pakhat khat tal a um ve a si le hlawknak hna na rak ngeih ve sual a si ahcun zaangfahnak tein rak share piak ve.